So, Jungs, wie schaut's denn aus? Habts ihr Medikit? Ach, da hammer doch eins. Und e Weste vielleicht? Muni brauchen mer im Moment net. Gute Arbeit, Jack. Die Hauptenergie ist ausgefallen. Ich gehe jetzt ins Archiv. Wenn ich rauskomme, nehme ich die Lüftungsschächte. Es sollte mir ein Leichtes sein, Sie auf dem Rückweg zu finden. Bleiben Sie im Schacht und warten Sie dort auf mich. Endlich mal was nach meinem Geschmack. Ich bin sehr gut im Warten und Nichtstun. Ach, das war's schon mit dem Ding? Naja. Hey, was ist denn hier los? Die warten aber alle auf uns. Ich mein, wir müssen grad warten. Jetzt hammer en Haufen Gegner am Hals. Hey, die bringen Nachschub. Hallo. Da hinten hab ich en gesehen. Das juckt den gar net. Da hat schon en Haufen Kugeln reingesteckt. Hey, du! Und läuft immer noch rum. Ja, das war unser nächster Tod. Hast du ein Problem, Mann? Ja, ich glaub, das wird da draußen zum Problem, wenn da so viele Gegner draußen sind. So, das überspringen wir. Was war das? Hallo? Was zur Hölle? Ich bin's, ich möcht grad raus, weil's da drinnen brennt. Da is er. Schau dir mal. Ist alles okay? Bei deinem Kumpel nimmer. Siehst du das auch? Hammer noch en Raketenwerfer? Hammer sogar. Mit sieben Schuss noch. Das is doch ganz gut. Und wir werden schon wieder beschossen. Aber ich bleib, wo ich bin. Und knall alles ab, wo's reikommt. Stirb! Stirb! Was ist denn hier los? Ist alles okay? Ach du meine Fresse, wir sind schon fast kaputt. Stehen bleiben! Ja. Und jetzt sind wir kaputt. Ja, wie wir gesehen haben, die Kollegen, die halten extrem viel aus, weil die Westen noch haben. Was ist denn hier los? So, jetzt legt euch mal schlafen. Also, das ist wieder so eine ziemlich knifflige Stelle da. Eigentlich hätte man das aufheben sollen. Naja, gut. Hast du... Was zur Hölle? So, ein paar Kopfschüsse. Ja. Das war noch nicht alle. Eigentlich hätte man den noch schießen sollen. Dann hätten wir vielleicht keinen Nachschub gekriegt. Bleib wachsam. Granaten haben wir noch eine. Medikit hammer dagegen gar kane. Jetzt hab ich dich! Also, wir leben noch. Aber nimmer allzu lang. Denn die stehen noch alle da draußen. Da hängt einer. Jetzt, wenn ich außigeh, werd er mich wahrscheinlich abknallen, weil bestimmt einer ums Eck steht. So, jetzt komm. So, habt ihr denn nicht mehr? War das alles? Also, keiner heraus mehr. Etwas Schutzwesten hammer gekriegt. Was haben denn die für Knarren? P90 kann man im Moment nicht brauchen. Ach so, das ist die andere wieder. Da drüben gibt's nix, seh. Also ich hoffe jetzt, dass da nicht noch mehrere hinstehen. Hä? Wo müssen wir denn hin? Doyle, ich gehe jetzt raus. Wir sehen uns alle draußen. Ach so. Wir müssen da rein. Jack, können Sie mich hören? Jack! Jack, hier wimmelt es nur so von Trigenen. Es scheinen nicht nur Tiere, sondern auch mutierende Menschen zu sein. Sie müssen bleiben, wo Sie sind. Kommen Sie nicht hier runter, es ist viel zu gefährlich. Was ist das denn? Doyle, wir können sie doch nicht einfach hier verrecken lassen. Es bleiben uns nicht viele Auswahlmöglichkeiten. Sie ist die halbe Insellänge von Ihnen entfernt. Können Sie mich zu ihr führen? Ich kann's versuchen. Gut, ich mach mich auf den Weg. Also, wie wir gesehen haben, machen die Trigene einen Aufstand und sind ausgebrochen. Zudem sind jetzt bewaffnete Trigene dabei. Na, das kann ja witzig werden, wenn die jetzt auch zurückschießen. Es ist da Gefahr. Keine Sorge. Oh, oh. Halt die Klappe und beweg dich. Wir haben nicht den ganzen Tag Zeit. Was war das? Du bist am Ende. Hey, bloß weg von mir. Hey, ich hab das Leben gerettet, nicht mehr auf mich schießen. Aber jetzt hast du's hinter dir. Ach, da haben wir. Oh, Granaten, Muni. Medikit, haben wir noch Westen? Natürlich nicht. Aber zumindest haben wir wieder Granaten. Und jetzt dann wir doch gleich mal wechseln. So, vier Stück haben wir. Da haben wir nichts hinten. Muni ist voll. Die Dieser Dampf ist heiß genug, um jemanden zu rösten. Ach so, da kenne mer wieder net vorbei. Wie kenne mer dann weiter? Ach doch, schau her, da hammer a Loater. Gehn mer eben da obi. Is die Luft rein? Da is zu. Gespeichert, ganz gut. Ach so, jetzt hammer den Dampf wieder abdraht. Dann kann ma jetzt wieder uffigeh. Naja, gut. Gehn mer eben wieder uffi. Und da oben hab ich e Brücke gesehen, über die werden wir jetzt wahrscheinlich umilaufen müssen. Und wahrscheinlich wird uns da gleich wieder irgendwas erwarten. Wo wollt ma denn jetzt hierennen? Da hinten? Ja, das schaut gut aus. Geh, Bursche. Da is noch einer. Ja, die halten zum Glück aa net so viel aus. Muni is voll. Dann laufen mer mal da hinten. Und ich hör schon wieder Trigene. Da is Dampf. Das heißt, wir gehen mal da rein. Bin an ihm dran! Nimm das! Können die da rein? Jetzt is er runnergefallen. Naja, solang er fort is, kann das uns ganz recht sei. Achso, da geht eh die Tür vor. Dann macht es ja gar nix, wenn die runnerplumpsen. Da kann ma das Ding wieder runnerschießen. Aber möcht ich im Moment gar net machen. Oder? Müssen wir die runnerschießen. Also das Ding da. Ach, wir könnten da so mitlaufen. Oder da mitlaufen. Ich glaub, das is noch sicherer. So, jetzt is der Dampf weg und jetzt kemmen die. Ich hoff, die mal da rauf. Ach, normal net. Außer sie können Loater steigen. So. Sonst keiner mehr? Jetzt müssen wir wohin? Ach, da obi. Und wie kemmen mer da obi? Na, oder? Halt, da waren mer vorher. Oder? Ja, jetzt am Moment hab ich die Orientierung verloren. Also da waren mer vorher unten zumindest und haben das Ding abdraht.